Agi Yesu akodilege kone. Agi okodilege kone tata. Agi okodilege kone. Agi okodilege kone. Agi tata mbwire gagi. Agi umwana aende sukuru gagi. Agi umwana aende sukuru gagi. Agi sitona aende sukuru gagi uchagonkonya gagi. Agi Yesu. Agi Yesu. Agi tata ndorera mabirao. Ndorera mabira gagi. Ndorera mabira oborwaire buka bwarobwe buntorete. Tingomanya sauri umwana oyo ari omung'aini. Tingomanya mochandoki gagi. Agi na tata omwabo tari ang'ega. Ate omwabo nonye esimi tagwaka. Nonye esimi tagwaka. Nonye ndagera nyomba tiyo. Nonye kende gionsi nkeiyo. Omwana oyo aminyoka mambia chigotori echae. Agora omotori ondwarete. Aki ndwarete gaki. Aki ndwarete gaki. Aki ndwarete gaki. Aki nsimi nomochandoki oyo gaki. Tata ona ndorera mabira gaki. Aki mwaba tata okabere gaki. Aki mwaba tata okabere. Yesu ominto. Yesu ominto gaki. Ndorera mabira. Ndorera mabira gaki. Ose nintumoke gaki use nimbwene. Aki use nimbwene presa gaki. Aki use nimbwene gaki nkikebera kine. Kina korete nseye gaki. Ase kiana achete gaki. Aki umugaka agontama gaki. Umugaka agontama agontiga ngutwene na isiko gaki. Aki ngoswene na isiko ntabwati kende nkori gaki. Aki meri ominto ntabwati kende nkori. Aki ngominya ko mwana chikwenda chikonda gaki. Mosuke chae iteru gaki. Mosuke chae mwaguze. Mosuke ma. Mosuke chae ya mwaguze gaki. Mosuke chae ya mwaguze otigaro chabusa. Atabwati kende. Aki Yesu gaki. Aki ndorera mabera gaki. Aki tatu minto gaki. Aki kwaro obwanja kwao gaki. Aki kwaro obwanja kwao omwana arusiko gaki. Aki omwana arusiko gaki nawe njokanire. Aki nawe njokanire chinyagitari gaki. Aki chibesa chibora naende ng'irana gaki ntari korwarigu. Aki ntari korwarigu gaki. Aki ntari korwarigu chibesa chiambura. Aki ngoikaigana irana. Aki Yesu. Chiwo chanyora kende nkeiyo gaki. Mopime tichare na mame ya iteru. Aki ngitokori gaki nyomba. Aki ngitokori nyomba. Aki ngitokori nyomba. Aki njigoteba gaki nkonye. Aki ngitokori. Aki twanywa mache twarara. Aki twarara mache igoro gaki. Aki twarara mache. Indinga taba guchecho ngamba kugwecho ime. Aki omanone gaki. Mugako oyo tabwati masikani gaki ose na nyagachire choyo kagaki akumbekere metego tonya ime. Aki Aki gotonya ime. Aki gotonya ime nsinyu gotama gaki. Amanyora ira bana rende gaki tigande mereri. Omanya gontama. Manya gontama ntige geti igoro. Aki agontama agontige geti igoro gaki. Agontige geti igoro gaki. Ntabwati bokonyi bonde. Aki ntabwati bokonyi. Bokonyi mboyo gaki. Aki Yesu chirenga gaki. Ndagera omwana oyo yetete nero kwenda ekonda. Ekeno oguru muturiru. Uru muturiru oreta twari. Aki asobwenga gaki tingomanya. Niwombwate emechandu. Timbwati butomaini. Bwati butomaini gaki. Mugako nabona mwanje terakini narorire muna tanyanje tengeye. Chana ale gotore konda egera ngoro muturi. Yani kene nge nonya mambi ndoli etikende. Yani matumaini tayo gaga. Samanya saya gaki anyara gago konya yani ni nyora no muntu bieka gaki angonya gaki. Ngwenda gaki sukuru nyore ngo soma Nyasaye gaki angonya ngete gaki naende pano Nyasaye na bakondorera mabira. Nyasaye gaki andorera mabira. Onde bwensi gaki orandore gaki anyara gakungira gaki ansomi gaki. Agina sugumira obugima. Ensala yoke yetu nyarite nyomba. Ono timeti no mwana we uchakwenda sukuru na kingo chakoba.
antigere take mwerere aki Yesu ole igoro gaki ngorera gekone gaki aki mbuyo mwana aende sukuru timbwati na munonde tayura nkonye moiri tayo andi munandu wadi timbono igangu sukumwa timbwati na muna mwana uliona nerukura nkonya gakiri gwakinzire na kiago cha kwenda antige kinde mechando igoro Yesu ndolera mabira Mwancho muligerere Gusii Voice itkolinde nane koletera mugano timaitinga chinse cyo kuligerera imambi gose maragoba. So I say good morning, good evening depending on the time okoligerera mugano. Thank you so much. Just bali bonse bagendete go subscribe na bali bagendete kuligerera mugano yaito na bali bagendete ko ngakire simbi bange feedback ire positive ngobakira ngambia mono sengincho yo kuligerera story chito kegima. And if you've not subscribed to our ministry, be part of our ministry by subscribing. Let's hit 10,000 subscribers. By the way, tutikaritia panto 300 for us to be 10,000 subscribers. So if you are watching our story and yet you are not subscribed, please subscribe. I'm giving you a minute to subscribe because you are a good person. Okay, lero ngokoletera mugano kuruchinse mochia igare. Ekenyore kemoge kuruku Montorometu egegotoka imeye ward ya Basi Boitangare. Eyegotoka imeye constituency yabo Basi imeye county ya Kisii. Aiga ngokoletera mugano bo mwana oyo mo umunyaruka oetete sana kuru school ya loko kando nemechando bagwetera senka yabo akamanage konyore grade B-. Bono mochando obeire singincho tabwati school fees yo kumoira university ise tamete kuru senke igo mwana oiga akora class 8. I'm told it's like 5 years ago. Tayo oiga kero mwana eta class 8 mugaka gatenga tigagenda kumurigire school fees yakagenda missing up to now. Asaya obakonyire senjire ya musende osobre high school a day school waikaboniga akanyore B-. Bono narangiri guchia se university ya Bomet University tabwati school fees. Mwana oiga ando maite condition yo mwana munyaruka kero ko imagine gote ngote miribaka koita singenja kumetinga ngakie koba ataranyore libaga lyo kugenda university. Mamu mwana muroire sana abatori nerega iga oyinere guchika twerese story yo bugima bwae enka yae abana bae nabo igo mwana inko maletande badaye nera twerese story yae nabo igo iganga yae gutaka guchika soma konyora masomo chinka chinyinge bonige karangwa kero chisimina banta bange abagaka bange batamire chinka singincho ya majikumu. I don't know why a trend iga yabere Gusii. I have like 5 people bangakere missing incha bagaka bakoreki batamire se chinka asingincho wepa majikumu batiga abana bacha kuirana badaye ekera abana babere successful. I think yabere Gusii and I think that is not the way to go bunaba Gusii tigatolire libona bagaka. You must be there for your family, either worse for worse even to be buna birabe ayibuno mugaka na ya confident ye family na ibakara bintu bitayi atolo no mongna gaiga tigatukwa nera te marita ngakya kuruku tumanyanga kimugano yo lenga kibaba marita nguruku Joyce Ngerari akone na barwite kaiga atiga abana na inje agateba abana tiangende nchikarigerie busy wane busy ga geteli moliu ya esimi akayuwa mwana oyetire akalimie simi ndana matebeti umwana oyetire to gutuma chibesa akalimie simi agateba timbwati besa na chandikire muno mwana oyetete iwandu aleteliyo kaliyoka kapresa ya ntoliro umubiri akubwire bwantoliro umubiri ntabwati na munende ndagera umwana uyo oyetete nero kwenda ekonda ekeno uguru mutoliro urumutuliro leta twali akia sobwenga gakitingo manya niwombwate mechando timbwati butumaini bwati butumaini gaki mugako nabona mwanje terakini naro rimuna tanyanje tengeye agina sugumiro ubugima ensala yoke yetu nyari te nyumba ono timeti no mwana we ucha kwende sukuru na kingo chakoba antigere take mwerere aki Yesu ole igoro gaki
ngorerege kone gaki akimbuye umwana ende sukuru ata no ene choye namba ko gwecho ime echoye ko gume mune mbura ya twete namba tete kwakera ime nabere meteria gotonya guchime akiyeso ngorerege kone gaki timbwa tina munonde tayura nkonye moiri tayo andi munandu wade tembono igangu sukumwa timbwa tina muna mwana ulione nerukura nkonya gakiri gwakinzire na kiago cha kwenda antige kinde mechando igoro yeso ndolera mabera au yegera na yuru mobui ndolera mabera au gaki akimwatire gonkonya gaki ndolera mabera gaki akiyesa tagite bitunu ne bitongo akiutarire bakazende ujire ko iwe tingwana tiane akina ibude gaki ndolera mabera iwambwata abana namurabane umurayo omega abigita akagura amabati akabeka nyumba no agotera tumenye ujiriraniri tanya nere na tanya gwa kasimi nere nabo mabati agoterete igoroga igabigite igura tanya gwa kasimi no neri tukelimo akindolera mabera no yundari Nairobi nere igaruari tutabwati mutumaini era jitaka nyoru buboire bwige kuba tabwati namuna nere negene terakini aruarite akingonye ngonye gakindolera mabera so gwanja kwainu ndolera mabera kiagera timbwati matumaini ende yonsi umwana one atagite kwengenta gaki mama gaki nakibono togo kori bisi gaki mama gaki nguitangu tigera umwana gaki nakibono ngokora akitimbwati mangana ndakwana mangi ninguiguno mweso uchirega iga gaki ndolera mabera gaki magi ndolera mabera bagwatumite gochaga iga gaki Jesu gwatumite akindolera mabera na mwako gondi akunyomete gochesenke agitwari ndebi gainyolite bona iwo bongo bujete gujimagega ndi arwete ka rweto kuri miakene ekera kuruga igo mwana oiga irengarenga ali standard 8 ani standard irenga zitakwalinge 8 ekera iti akagenda gatane school fees yawe chikora ene school mwana wetire ne school fees yawe chikorora kurweli tanya kwa kasimi agiteri makali miezi mibona lene ya kuruzibeza akali miezi migo bakawaleo kwanya ko iguno nga yale no ne funo timanye titima itikende munangu rwara nyumba ndwalite nanya ko moyigu none simi nonye emyaka iyo hospital naye kwa biri ko gusurikana abana aba inje mwana yako minyoke konda babwaterana no mumuruli aminyoke konda liyazali we barayira 500 bayira 200 akiba barwe sukuru gaki nabubuka bakuminyoka yabatoli chaye baminyoki sukuru onde tayo wonkonya nonye kwanya batema kubolia se kenyora at least bamura bamwabo bamate bamanyanga yo mwanga chiete na bulti mumurumu abo bona mumurumu abonera gajugwa kesi mitali kubwata simi na roli mumurumu abagante bitali kubwata simi nonje na temiri kumuri ya osinyire osinyire pi akitanya nje tipiga kekero sambu sumbuge temi yake yonsi akitanya nje tipiga ki tanya nje tangeti molembe angeti molembe pi onye ndiri angeto molembe tanga kuntumirane na ntumire none bituma byukandi gaki ambwe tangeti molembe bana no baragu mwana uyu itanero rakwelesa gotebi igaki ayo kwate bano ikwete bo beno rwarte ngarwara ukugoroku ngarwara ngabimba muna jibutiga ngarwara ngimetieniene inabwena natigambwene naende malaria ganchaka bono nabonde bono sinyinu muchando ninkigaki buruire naende bugunchanda bono nabonde igo mwana yo oetete Esther ekra etete ngakigwa igwe titukwerie ya etete amatemu ngaigwa abantu bagwiria tagucha garengera limbolere naringi natema ngikiaba guzingi mwana kyonyoru kuja kuibuna yaya estoetira amatemu mungino nero chitene chisota ibere gagia gakurugoro ndwale tenga mataimeri timbwa timwese agimbi yamanonye baitanya saura amanye nesa ukomanyana kiara bakore kujibusigagi
Nyasaye urabamanye aba nakwanete igo Okurenga Kiyonspi estanero birga akora chikonda mwaraga estoyo nero akora chikonda babwaterana n'umumuro y'umwabo babwaterana babitwese kujisukuru akiyo yakarate makara naho netimboli iga ibona ite bintu bya akaira akamako kwaka nepisi akaruzira ibintu bya kubisukuru bike oliere tanya kwakana no nesirini oli ebitwese chichire obisi yawe akogenda nenda irane na itete oko bata bana babiri bali candidate babiri ega bono iga buna twikira somo cyo igo okugani kwa gocha story ngoro kyoko akingo saba monko nyegaki mondolera mabera gaki na jisara arodeta abantu mabera kulwa sibitunu byaye akimondolera mabera akimombe kasogote mondolera mabera gaki morusi mbwana bana baisiku gaki mubarusi siku gaki nusimba chagonkonya gaki timbwa timolembe gaki mondolera mabera ngento ngusaba na mabera Yesu Kristo arongo saba gaki mabera mwancho muligereria akarokuligereria mungno iga no mungno o temireko lenda bana bae despite ngo mwaka na atamete kro asenke iga atanya koroka na semia ketano tache tuko give up asabana bae asenchira ya mosende nonya karwalete kote mali koranga kia bana bae bakoba bana bago chankonya ko basegeta ngenda koligia muira na at least moleta no ndagara tukuri imagine umwana wetire form 4 umuntu ngura abantu bakwiriata ukagira n'umuntu onyorire umwana onyorire kenyoro tachi kumanga n'umwana wetire nalyo mwama tako cyane kisoda ibere asenge njoko mu congratulating umwana wetire wekiraga umwana wetire lakini bono ibirengeri bigo cyanga kyako ende university nchirateyo yazo atoleka igasinga ncho onde bwansi okotoligere chinse kigana ndo bwato moyo orata go support umwana wigaga ende university ase besinde chance uranyare sengi mwana utabwa kendi gyons paka buna to kwana iga apegete school uniform ye high school una to kwana chinse chiga koma letande ga nera erese badai at least tigato konyo yiga to konyira bangira kinono yiga na bakabasoyomo babantu bali to konya ni mata abantu boni gamba bwata abantu abangi ba konya abayiri abangi abantu baganite bokonye bangira kini no yiga na bakaboyomo bo konya sengi ncho umoye bo konya tali gutwara no kurwa kurikurwa enkoro imenanya saya nyori ko gosenia nabo kurigereje mungno yeme cyanda bwate menge bona nacaga iga araire ci video cina bo cikoroka nuro cha araire ncire yo karna caga iga amariyo ga ndete kunyuga iga nyagitari ya kuru pressure bwate tamaye tinga ya maruira iga spia kuru singi ncime biyoko cyandika kulinda abana bae mungina bono nyasati tiga kuru wanje kwa amina amina tigande to mwana ubona yara to erese elio nere tuinkia bwate wono mwako guys correct clip wekiga nkiura motei mwako nakene nkiyonda motebi tatigalende na sauli uliguru nero urante bina ngike kogera alimeti simi murumu abakumwakire simi alimeti pi atali kukwana nekeraraje nero uratwerese gaki nero uratwerese timbwa tina munende nda motebi gusimo tingo moita tatiganero urere sere bikomonya na tebe na nimuchandoki agera bana baetisi ezukuru atali gwakire simi atali gutuma chibesa none chindagera anyerese gwa mocherete senjere ndionse timo mocherete nonyo bwaki abana ngukwana bali bukanje tinanya komogosera none litukelimo yaya nje nanya komogosera nonye nandi ngwaka no mwana gera kwende sukuru wakakae kiraraje ezimye nero nkubakira mumoji momotebi no mutini kikwarwetika aya baerese ebona miaka ngo bwate ndeno ate miaka 80 Mani. Hata no maino si envete mo mai de tempo at main. Sina neno. Envete mai gwa si biga. Asango koja. Miaka ngo bwate. Eto bai de no ne miaka bwate. Avansire ga kindi tim kanyo bongo burwalete. Tingo nyara kumanya. Pole mongine nyasango ko nyaru mwana agende school. Amina. Wancho mulike tiganda to mwana
Nigaiga nerara tueleza frustration yae. Imagine umwana wigana bwatu umwana muke. That is the truth. Sinti na bwatu umwana musinini. Despite konyoro umwana muke bado na endrete school akamanage konyore grade G B-. Iko meaning na naroche nga any idio kwenda ko twara masomo. Oetire ne tokoleta gaiga ara totebinga ekertwachaga iga nere nkolira ringi bono Nyasaye ora mukonye na gwetera small bali moturigeretie rio umwana yagende university biamono tiatomorete baadaye mancho murigereria ekero kwiguro mungina bana kweresa mungina yo amange na nasoboro bonene asinga nchigo tamwa no mugakoye na boigo gotigarere bieka kulinda abana bae oyu mwana oyo munyaruka awaetire oitole nere gaiga nera eresenga ngakia berika gusumbuka singa nchigo konya mamu awo singa chate banga nero uchi murigeria na boigo asokuburwa ngakia kwenda university na otro nerega karibu sana kyokurwa Samali tangoro kwesta gesaro ndieki. Congratulations by this incho no etuche university. Tote yangu your story. Njinya sana ngonya tukurwe primary ngaeta. Secondary nya sana araga ngonya ngaeta. Matumaini te yoga ikachibas chaburi none chingu chire school mama arwalite gaiga. Mama arwalite ngusinyo no ngakingo kora. Ondeta yoga konya none cha emboni kana arure konda ngotara kurwe cha nale gotore konda egere ngoro mutoli. Yani kenenge no nyama mbindoli etikende. Ani matumaini te yoga. Samanya saga kyanyara ga konya yani ni nyora no muntu bieka ga kyangonya ga ngwenda ga kesukuru nyore ngo soma Nyasaye akyangonya ngete ga kinainde pano Nyasaye na bakondorera mabira. Nyasaye ga kyandorera mabira. Onde bwensi ga kyora ndore ga kyanyara ga kungira ga kyansomi ga Nyasaye ngo moira nelingoira neli Nyasaye nembuya mono ga chuma tumaini to iyo ga kieto chandigete ga onde ga kyo uranche ga kinangonya ga kyangira nsome ga kinabongwa Nyasaye nabongoira neli Nyasaye embuya mono ga kyo yora twara moyo myaga kyangire ga ansomi ga Nyasaye nabongo moira neli mbuya mono ga kiketo chandigete ga Esther indi kwaro chitatu minalio mwae ato mindurire nali nakolete class 8 ataka akaende sukuru nga ani akaende gasinga gwenda arachikuliye efi achigotosoma akaenda ni pina ndale kunywa maru oraranse tabwadi no nere tali nga muntu orali gichibesa ale kunywa maru kunyuguka agenda bona agachaka ibunga na itira matemu agakesi mirimo na nda akalimirani Guru tanya korokana no korokana. Max yana kwa bati class 8. Abwata max 210. School kigwa somete. Emenu primary school. Ere school. Wakarule kuru emenu waka. Na karule kuru emenu na gatalira atame bakke emenu go 99. Ya lenga sing amagoro na gachiere ina ndengu etemete imego chirogoro. Iki kya kumotivate tukasoma baka boni ga ngirikike. Naru Nyasaye insoma Nyasaye nabakondorera mabira gochimotu. Nabo Nyasaye akorera mabira chu no muntu chandigete Nyasaye uri igoro nabakorera ngaki oyo na chandigete tigamukonye. Ngo moyo ngateba ngari tukeri mokai family yaito ne change. Kana no mwana ominto ngonya kumusabira ni ochiete nera akaenda korwa akagulita mabati tanya kuira na kwagacha. Ochiete akaenda Nyasaye ngonya kumusabira ni kana ira nera change umuchi. Masoma go high school ngakia berigako form 1 high school Nyasaye ngonya ari nari go seri gunachanga ande naira na nenda ne school nenda na 200 school eyi yabwate yari ku rufimi nyinge nagachire nagenda na linde ichibese ichatigalete ndone tiembo litokenda tukaruselie research report ichatigalete orora chinyinga tukenda tukagamba n'abarimu anga akagamba n'abarimu akanduselie research report. Despite umwancho muligererie Esther gosoma imagine konyora max 210 in primary bono iga gosoma school high school ya gosoma ngakia group St Peter's Rianyachupa secondary school agaende local school eyo ku St Peter's Rianyachupa secondary school nanda agaeta kuroro grade ki kwabwate abwate P-. Yeah, how many points? 56. Wancho muligererie results lipweiga
umwana onyorita marks ya 210 primary lakini akero kuligerera results slip ya high school subject te yabwate NCSE plain. You can imagine in a local school abantu mbali bakuriche national school batekanyara na grade yake anokora kingo mwana unabegete bidii sana samwana yosoma ndi wasikanyara mwana mu nanyorete kinde school mwaka ki form what form 4 ndo konyara bantu imagine omaito monte decision nembo kongba bwate na ndoro cyo mwana oyigesa uchi osomale nabe kunyarika no kwanyara ngomuntu omogoseri to that point ro chakanyara mwana kale form 4 muti new saba ako ende school kale pregnant tachit ko give up akanyara mwana moke baada akaenda gusome school akacha kanyara B-. Imagine katika yonye ndi atanyora amangana ayobulito grade kyalo cyo kanyara lakini tachit ko give up bado bone gibona to kwana no muntu bado oitete kurue high school utakete ko ende university gesa kwa korte form 4 ngakibugima bwabere iskoga echana ngotora none eligeso naga limbe tendera na rule gotora none byara byoka byasalekire nero ngo chinatora twagora mama linde lyarware tali kwenyara ngwana natora chae twacha twapima twagora none umutuliro ndundu bwati no emugondo bugosimeka bituma ntubwati nkyote to chako bekera gwachire university ndito kwanda nsome Bachelor of Education Arts mbo mwalimu abongo bo mwalimu nsome nk'abandi abalimu juna njenje kwanyara obugimo obuyago kimoto niliyo konye family yao nkyuka nitibona gato konye nsa indete monkonye school fees uchiga igachu ntu mama tari kwenyara onde tayo ubwate matumaini orangonya nyasaya ngonya ndole ani mondolera mabira nyole school fees na njengenderera amasomana mwacho muligereria karate kuligeri documents ya Esther naboko ndo chyoyi mbono tu register no any bursary help because tabwati no any sim mamu abatabwati no any sim onde tayo bwate sim mu you know imagine mwana ko ende university no sim tabwati njira kia ko register no emangana help teyo you know monto mo register te agwa kirwe simi mara sometimes ta gotoke chinde babegete details bobe you know njire ndonse elio nyasaya mokonye ni maitenga nabokonya contribution ndonse elio ra make ocha senkeiga elio mwana igaga ende university aikonye nabo korabo igona nyasana bagoseni ene certificate ya primary akaro kuligereria grades ya primary compared na grades ya high school nabokora no muntu tete gwituma elia chenchi obugima bwae. You can imagine umuntu kurukonyora marks ya 210 wikakonyore B- ya say high school na changamoto chion speech yomochi no muntu bwate determination yogo soma kegima kero kuligereria poto ya mangana fee structure ya Bomet University fee structure ya Bomet University College onde bwensi wate smartphone na bakuligereria fee structure ya Bomet University per semester na wate almost 100,000 nyasa karanche banya wala mangana help ne binde lakini before that contribution ni chia uchinke na bochiko konyo mwana yiga kole no shopping onde bwensi urata ko support wasako take care umwana yiga buna watenga onde bwensi urata ke no ko watenga onde bwensi urata ke no ukoira nya onde bwensi urata ke kungira gaki na bakungira nsomi gaki abongwa ncho mondangire. She's a clever girl and she can make you proud. Onde bwensi urata ko support go chagaiga elito konyo mwana yiga ko mwire school tomokore no shopping onde urata ko mugore best laptop a smartphone irengia shopping ye school ye university you can just talk to us na botoko rancher kitora konyo mwana oiga ando ndibwensi urata ke gocha bakagaiga tarwe kiregale ogocha bakasanga kyakuru montorome monto urata ke gocha bakagaiga ngai yagocha baka agoi kaigara acho gocha bakalia matundura buying center ali tundubali wikagaye bona bagote bongo o Charles Bwe onde bwensi urata ke wikagaiga na bogo ikagai nandu mwako yiga ondo sisole
neba tubwatie karora around ase family yawe nyasaye ni gakorete gusini bagaka bangi bali bagotuma majukumu running away tiriko konya anything sometimes karora orona bakonyoranga kwaletera no confidence yaso mwana ogo ngatata karo na bakonyoranga ukwanire no nonde bone karimo gotama majukumu sometimes na kwanira abantu abangi babontenga nowadays men run away mayekale yakabere ng'omukunda ro gotama kurwa somo chekere bintu byakongire lakini siku hizi karo kuligere gusi abagaka bangi na bagotama kurwa se chinga timaite why I really don't know but rende nabo ekiabona rende tigatorrenchera ki turakonya mwana oyiga ili agende se school through your contributions oge kande namba yabo se screen and when you rata ko bakonya abako bakonya because we have to register a number to konya rumwana oyiga ili anyole enchira ara survive go chese school but if anyone imateni bwata basani bale chinsa mu online abasani bali bantu mekiriko chenchi story chia bana bange basani bali bantu mekiriko chenchi story chiemenge and still if you can want to do so for this lady Esther Gesare you can contact me nabukunga kresi mise namba ane gagu elio torrenchera kitura mokonye abangina ni maitenga mubwate pain baswati mukuligere lyo mugano oyiga nande mukuligere limo mwatakanga ki mwana mukara akonye abagaka bali mukuligere lya basacha bali mukuligere onde bwense kuligere story yiga empowering a girl child achakonye enkayae I know you can do it and God will bless you sande bago gosinia senchero tanyari kumanya Esther ingana lya uli mwali uchisa bantu bakuligere ntara chikoleta anko yawo erato erese ayande ndire lya njengo basaba bali bakuligere liga banyare omuntu atware gakengo lengi yangonye na njina nyasaye na bagukwira nirikeri okurwegeke ngukwira nirimbi ya mono ngamwe kirasi gaiga tata kukwira nirimbi ya mono nyasaye na bakubasise noni. How old are you? 20 years. 20 years. Na last born. Aso muchiyo. Ancho muligeti gande tanko ya bono oko representative na tato mwabo akwane alafu mayakole to yo toligeti ochaga igana to crown nere abo baadaye togenda ndale mwancho muligeti akarongo ngosoma results sio mwana oiga kurukwa Esther Gesare ondieki mbwate result slip ye high school ya form 4 compared ne result slip ya class 8. Class 8 akarokulige subjects chia English abwate 39 marks 39 yere D+. Kiswahili abwate 41 marks class 8 yere C-. Mathematics abwate 43 yere C-. Science 49 arenge C plain erate mete sana ase a primary. Social studies and history about 38 year arenge D+. Kero kuligere obogi mabo ya high school kumbenya sana ba max total max ya arenga max 210 ine results slip ya ye primary ya arenge tare 9 moti nyosta 2021 ekero ya sogete. Kero kuligere English high school akanyore C plain e primary bwate D+. You see, Kiswahili abwate C- e primary, high school akanyore B-. You can imagine. Mathematics akanyore C-, high school akanyore C+. You can imagine mathematics in high school akanyore C+. Amangana aiga history and CRE aiga high school akanyore B plain agera abwate D+ as a primary. Science yabwate C plain aiga bona bato kuombinge science iga ya chemistry na ndakorete na physics yabwate pia C plain in high school. Total grade ya ye high school ne B-. Kurulia Nyachuba secondary school St. Peter's primary rocha somete Emenwa primary school nasaya mokonyire
I know people can relate. Bantu bali basomire bamaitenga konyore 210 in primary go ikakonyore B- say high school. Ni maitenga you can relate. She has really tried. Onde nanko ya hega iga. Nere tiga tutebia bera tatu singincho nero berika gotema nere ga iga. Koranga kinkore just bali help bungo kora bali bintu binde binge bunebyo. Asingincho koranga kimwana igo ira ochire school. Tiga to igunga kinera okwana. Karibu sana. Asante. Samali tanga kyokurupa. Wilfred mumanyo wenga. Yes, Wilfred. Tasabe ngo Wilfred igoronga kyoma yategoro yenke yiga. Omwana oyo minto akondu nyuma ayoro mwaka bwenke ya kabere. Abaire abantu abana aliyo sibegendo keriyo abaire go sibegenda teko manye family ngakiego boka mambi nandi nakiko egoja gukora korara. Akaro mwana alenge standard 8. Ntwarangira ntigune family tokaranga kyo mwana agakora go sinamba some. Tugakwana mwana minto makoko takatanga tiga arubesa anke fees na inchente ne ndagera akabanyakora tabura go samba some. Na sai ngona arumia umwana oyo irwanereire babire barenge birashima abanyagusukira bonse babirimo bayetire bonse babire. Umwana w'umunyaroko yetire buya lakini egento gyo kuminkeringa gago eta obwato umwana akogenda okore pepa ucha kogongi nibanga chipepa chonsi chanyo arete buya ga ngomyo oiko kore pepa onyoro umwana natagitoro be ucha kogongi lakini nyasaye nayo nataikorara umwana oyaga eta nabane nimbiya mwana singe njunya gutukemechi esumbuge toyo manguno kusimwe mwayo gakugusi wote Gusi voice. Ni gusifo isimbu ya mana. Naende nko amura bagusiye birengereryo byo komanye mekende nguna ekoboka. Naye nguna boko ira. Kya montari boss baramanye mekingu netete. Ese nje agusi nko mureka muri nabantu bande barora emekingu nesumbu getikinka. Yeah. Omwana nabo tubwata batubwo ande skuru na agenda kera aeta kanda bakese skuru tukakwana na ati masanga nyo balance fees nero agatoda kire tonyore amasakarari ato yugochoriri help asenje ko maganya ande skuru na inu kumwakirega what the family omwana onere bwo moisa se family bane basomete buya bonere gitinda mimba osena imokyo mukyo gyara nabo mwana akoboyomo from nowhere lakini mukyo yorokana ekanene ondobwa shura twara gokona nabagokonya nabagotosira umwana oyagenda amasoma ayo natagete atigere ngino umwana okonya kolera okura SMS ochogo ororo umwana nandoirana na mokwane otwari robote bwagosoma ne challenge yokonyora umwana abantu ngunabekero ore nchara abantu abakuru kwa basacha nabago kongena from nowhere ako akinde kiara kwa singi ndete getenero kwanyora ko yoborito nabayanya reka do mwana yakanyora borito yamana sonsi terigo kwa na mange ya sato bwire umwana yagende na masoma ya statistics Expomet University arangire tu Muroyo mino ngayi muku moigwerare tebete kera kurwanga nkogenda Limuru asema cyane cyaye lakini natime kumuligia tindi kwa manyora na agetesi mirimo wo cyana tebetuwe akayiwo umwana yetire enda akarimye simi timetie musirere igari metie simi tinamanya bakabona iga lakini naenderende ebirenga ebyane mbiringa tigo umwana gose nagende school after kwa ende school Limuru ntomanyete ntogende rumuntu ikoringa nko muri gutoranda asiri mu wabware moya kale ositari moyo miaka erenga chira ange miaka ne 5 ya akia kuruko cyari cyondie kyoenga cyari cyanya ko rigerete mugano ira nabwo onkonya abana bawo nabo kanya nyasaye okonyire ngana lya uri mwelesa abantu bali bakurigerete mwaka chinse chira bali bonsi bagera twarokana asenge jagusi
bakire ga enkaya omwana ominto Charles ondora kunu na mayanda ya familia yake kara arute kego sikia omwana asome sisi kama familia tutashukuru kwa yote. Nasema asante. Mwancho mulgerelinga a point nere na pikiri kurusomo gaka na ndere very crucial. Okonyora ko umwana oiganchi te konyora kali form 4 wetere mechande gabagwetera abasacha na barabuna bakali sometimes na ndiskali na bakonyora omuntu abwate mechando kwa mungaina ngana bongo kwa kendo ira na nyomba marago muntu ochi gwake sabunga emiega konyora achire nyomba baragere musacha musalire bwo mubwaye because koro muntu rochore form 4 kwa makomo bolito igo kwa minute nga takora no ne school lakini nyasaye akonyo mwana oiga akogenda okora risakaro ira na kogonki ande boigo nyasaye akamukonya agaeta abalende kero kyo nande anko ya na te baga ntu motebia kara agende university asinga nja onyarorire nande nsa mokonye etamiga y'abantu abaiga amanye ngabona aroro sinje kosi yoje okonye nkaya aina akwana no mwana oyo na mwere sesu university nere na matebi no abaraba ya nababe na matebi abane baraba kitakiri mono gwago tane class ne egari iri watamagora manetu na ndo yana nero roro yobo gimaboro onyo konyarekana bako konyo kande school asome mechande ya etirete umwana woroto umwana ntaje kuyirore no mwana ungisiri amyakikisia mimi ngo andale gosoma ai muke family go ngemono. Thank you so much ni maitenga nkomo konya tole kelikende yonsi ekora nyore. Let's help umwana oyo ndago kekero mambi na mambi endeli tuko mwana oyo akande school ndatoke part of abantu bali bakumuyira tochiko mu admit gali Bomet University College asengenjaye murigerero itogusi voice kwagalira yo anyarekanire ni maitenga na beko nyarekana sengi twakoreira abande no yiga takoba exception no nere na bakoba oyo mobo ni me point ye menta kaneva intunguna abaisemo ke twakorie kama bibire bitatu. Okay. Taringo to batigeterio kayunguna banya gutira twakorie astoko nyara yagere bakaba yake umwana yayikete igona intunganko ntorigo tiganga nto ra family gusiri mukeigo twabekire kwa makobere baba batatu so that the family yesuke biya kwatemere ko nyuri asekenyore mechango nere uchi yakorwe binyoro asengenjo konya abana bali bayetire uchi university iga mwatemete kokorora ena arengereria no muntu oyo kwa guno yokoru oyi setanya koru tinkorwerwa mwana o Charles takorwerwa ko bayane cyari mwana o Charles yararwe ko baya Charles nkanyoni ndangeri muchango nintarangeri niri na rosi ndagera iginkonyora kebe egeke ko bwendage na rosi yakina ronga ya tigato tema bantu bandi nguna bwaro mwakiriga gose mwana onagende school without kunya ko west kinga gichokorangira umuchango oyo always expect yo tanyore kiaga no oyo yo gokora utanya kuru anya te kubira mwana wayoka wana bwo muntu narajako mwancho muligire ibinyoro skuzi no bekere gawo oikoto kesa abantu bande eli nayo koreki ntuna bagusinto maeta stokuru no ense no bakonyoranga na berebo abantu skuzi bawo cyanga so cyanga no nayo nyotorigere tya nyangwanya go cyanga se ibinyoro by'abantu kabo muntu kubwata n'abamino neba comment andons kabo muntu kubwata n'abamino nalinya sara gusi bono mungino yiga erebi katabwati mugaga tayo banya ko cyangira abantu bande bono buno anko yabo yatebire gana barengere tuno muntu ngano tiga abantu bali bwato moyo bugokonya bache kera narangire muchango cha senke abera nyarekane preparation iri barakole era abechi nyinge kubwakiri bara collect. That is a wise thinking. Biaman tiande antiae oyo toligia tuacha oyo toligererio koligere story chito akaranga na bibwenete na muswati umwaya bonera konyo singincho muchando bu mwana wayo uche school togenda ndare mwancho muligereria abantu bali bakuligereria megano yito batorifa uchi story chinde ao tuachi twakora nona yo nyikobwato mugano roche nabatuko feature andonsi nabo twakresini eli tuchikokora bono lero tulega iga singincho
yoyo mo wabali bakurigereria story aroche ngo muchando nore sobo akaranga ato connect sobo elito chikokonya musubati mwabo nero rorega iga tigatebinga ngaki yatoroje nangi kya mobederere tiere gotebanga tochikokonya nkeiga karibu sana. Asante. Kyokorwa Samaria tanguru Margaret. Yes ma Akinje nagokire yani nagokire ndi na mariga manene kero mwana omintando ragarira sana na inje narira tebo mwana ominto gwachire kwandeteire kende nachite bwone agante yuto mwana wetire ngakito gokora omwana oyo kachikorengere lingaro ni mokonye ikina abwateke kengi ari goisana kachikorengere lingaro atari ngurigereri usi voice narora Brian yororo alinjagete gwakiresi ngoko wojinde sana. Thank you. Few hours chijingere chiade mano ngarra yaya tigangwa kiresimi nayo kabumu yo kabwate simi nitanga nimpija sana. Thank you. Kabwate simi yane kerongo gwakira tuli gutiga tubwata tatigango nyorore pisi igana nari wante bitigango gwakirande nande gakwanire gwakungakira nara kurigiri gocha ono rende muna wante betingo chore nanje narubone mambia nacha nacha igana ikarugora anyoro mumurori amubegete pigipigi bigoro inki umurwarire nande twara mu mnyokinya gitari narirende twaicha naye gwaka muna mwachirega akina gokire paka narorire ng'umuchi oyo nguchenji ori umwana oyo no mwana ogwetuma sana nande ndira kare form 3 mwana omwabo narosogete boikoyo akamwakire simi akamutebi ngakingo kora sisi bono timbu atikende ndagereteria mwana ina bamurigereti hoteli Nairobi ali akarakora kali form 3 akarati school ekero bafungete agakora agacha akarete besa yendagira no mwana okurwanirira ngina sana ana abana bamwabanga noja kingo soma na kingo kora baragire bono mwana omwisike na bagutwara challenges nyinge oroche nguri yari gutia abako nabikunyarika nanyoro umuntu amungaine muna nyoro umuntu akamungaina iga nje bono gakina ari gusaba anyandi yanyarikana umuntu amurusi amwire viewers bali mashabiki ali agusi voice gakimundigerereti abakungu bali babwate liyanda bali bagokonya muna mogenderete gokonya gwita oyo oranje na bakoira omwana oyo kiagera nindo chekerara matemnaro naliara enda asome buya oyo no mwana obeire giro na buta kwira na so asome yani asoma abeke birengeri asama so atwara sari comfortable kusoma kiagera gagochana ende ndagera nguborere nyumba atebeti gangende kondo mwana umwise kujire kondo tanyorete besa buya onyorira omuntu njiro korire omungainire igabona boranyora okonyora matemwande na kingo sabera gaki abakungu bali mundigerereti abasaza bali mundigerereti abaya bagokonya konya omwana oyo mokonye kabisa gaki Brian nimbiamono. Thank you so much. Na kwira nimbiamono kamoko na gokonya ase mukorusi na ene nyasaye tiganyare kunyara ko bakakubaira niri naende mbiamono enene oyo muswati mino enkalengo kumubwati eliakane all right yana baruare thinking akimwanyora pressure yarenge igoro renge 200 na mareli nero noko ora nabondoche koro ko garwara akavimbo koro bosaigo ukavimba sana ora eteire challenges cia marwaire sana abongo kumwakire simi ngare rero tindi ora arwarire. Thank you so much. Aso kuligere nande uko twakire simi nande noko bako watch story chetu mbiamono tigankoro mugano ya crossing semi chigachia Montorometu ndete bado tinalie ba Montorometu yigotoka basi boitangale ime ya Babas constituency ase county ya Kisii chema kana itingoro kutomera naso mugano gocha ngira subscribe ime ya Gusii Voice ya sawa.